Ema deskoñesidu balu sunu kanu kanalizasaun bee ne'ebé ekipa tékniku bee Timor-Leste hakoi iha Reokos. Iha segunda semana ne'e, ekipa tékniku hadi'a sistema kanu kanalizasaun bee foun hodi troka kanu bee tuan sira tanba daudaun ne'e Obras Públikas hadi'a ona estrada iha bairru laran. Iha oportunidade ne'e, ekipa tékniku sira identifika mós kanu kanalizasaun ne'ebé ema deskoñesidu balun sunu kanu bee ne'ebé ekipa tékniku sira kanaliza ona iha área Aimutin, aldeia Aimutin Sentru, suku Comoro, postu administrativu Dom Aleixo, munisípiu Dili. Ema deskoñesidu mak sunu ka halo aat ita-nia patrimóniu Estadu. Ne'ebé ami tun direta, halo kedas intervensaun hadi'a tiha kedas. Depois, fó ona informasaun, ba oin labele estraga tan, ba ita-nia sasán patrimóniu Estadu ida-ne'e. Nanti ahi mak ema sunu tiha ita-nia pipa distribuisaun, medida 63 milímetrus, ema ahi han tiha kuaze 150 metros. Hadi'a tiha ona, ita troka tiha ona ho nia be asesores kapin rua, agora bee la'o normál, la'o di'ak. Responsavel Zona 2 ne'e mós lamenta komunidade iha área ne'e tanba estraga kanu. Dala ruma ke ita-nia komunidade sira ladún bisa komprende, tanba bee mai tarde uitoan, mas sira halo tuir sira-nia kaer, sira direta liga ninia. Ne'ebé fó hela informasaun. Karik presiza bee ba iha edifísiu para ita bele halo atendimentu ba ita-nia servisu ba bee nian. Daudaun ne'e Empreza Públika Bee Timor-Leste estabelese ona zona 10, kona-ba zona ida koloka pesoál na'in-tolu, hodi bele kontrola bee moos iha kapitál Dili. Abraão Amaral, GMN.